Mengirim beliau masalah kebun tin beliau dapat sujuan. Api pun padang dan sinar proses pak jom beliau. Aku kini platform. Habis kejian itu jom aku yang dengar kelai kisah. Duna lai penai atau atrisi yang hapanya dan tak kelai redam. Kikoruk kikoram. Kikir kijur kerjat kilhu jingye jingkendo. Jingye jingjar jingkutlah. Kibatum kibril hingima isya. Lagadaikum kekoyar lane kikot usimet jongar kenhun. Barang preng hukum kata, iyo maru jingkimen jingkermen jingkerku jingdon kat jong mulai. Unong bunang kau jungi. Barang ailan ini berdang lak bernong kulit megilong. Ini ayu mulai kalau kata. Kuya ini idon preng sibut jingdunan bombit bombiang. Bat bun sih kebagim lak dan ayah ke kebalak penhun ngepi kesngo kesnam berweti. Dagari gemsin kesngo dete iwan man panma jadi kesngo dete nagtang api. Hendak kuma pihak kersan ini. Hendak kersan lang ini leng bagi jingduai bajarjat bari dijongpi. Baleng baru dijingkran jing ay mesin dijongpi. Hendak itu dah kenal leng ini jingduai jongpi. Bagi nom klot borno. Bagi ru idang lak menaik kenro jingkran jingdang jongpi. Utrai kan lat nombor nongkau. Baknang orang nak jinglet yang ni kan wai. Ini siang lang banau utrai. Dekat lem bati agel bagi yok yerwai. Kublai sibut ai api baro. Ije pengilong kulit pengilong delang ba kejikesan ke jongpi. Om dom kentien ban om kumai kan. Taman om kublai sibun. Kublai siajaru ya baro. Ngai kublai duduk pastor baro. Ngai kublai jiksan sama ke jikisno sei. Kamu zikap singing komiti jaga jiksan sama ke jikisno sei. Batun curi ke office jaga jiksan sama sino. Kibla kersan jubol bateng yengi. Bangilah belum kulit bangilong. Baru kerpang ikidong ruang ber aiki meter mesin. Bat pendet kabram kepada pensiat tinggi. Kalau aku boleh jisuk untuk kui dia baru. Idang lah ber aiki sapri. Ani ai sakit ketem jisu. Laham lo begitu. Bangilang lah oleh jong kerting jongbe. Banilah masuk rakyat. Kentang yang waya suap minsom. Saya ini sesisian. Dan ai kau bagi jiluan siam jikan duk mesin. Atau kami atau long betul betul jadi nong rai jadi baru. Ubleng nyelam kalau kerku, ubleng sibun, ubleng yang tak berlaku. Amin.